IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Iti panagsagana ni Pinay tennis star Alex Iyala iti French Open. Talo at torneo iti pakisalyan daytoy tapno mas maasa pa iti panagayayam iti clay court. Mga iti 2026 edition ti French Open iton Mayo 18 aging Hulyo 7 iti Paris, France. Sakmay iti nasawa torneo magipagpaset iti Parma Ladies Open. Maysa nga WTA 125 event nga lumarga iton Mayo 11 aging 16 CJ Italy. Igem ni Iyala iti number 3 seed iti Parma Open. Makadwa ni Iyala iti top seed nga ni Jinyu Wang iti China ken second seed Louis Buzon iti France. Nakastrek pa iti nasaw nga torneo ni Camila Osorio iti Colombia nagkampiyon iti Philippine Women's Open iti Enero. Sakbay pa iti Parma Ladies Open nagayayang pailayang ni Iyala iti Mutua Madrid Open iti Madrid, Spain. Ito umay nga Abril 21 hingga Mayo 3. Kasta pa iti WTA 1000 Rome Open iton Mayo 5 agingga 17. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.